Gonna slag over chorde ón pí ó marchúin seo agus tá mé chun beag an eile roiile faoin thuras aisteoireachta tá go fegum le seachtain inús tá sé chubáistí go tram taobh muthnis ach tá an dara lá tafada curtha déama go miniu agus bháin mé ansult go deo as a ríis ní raibh mé lecha an nervhí se bhí dámad an nervhí se an gcéad lá ní as lecha ó nervhí seach a ríist ní raibh mór an línta le rágam agus bhíidir i méle mar sin ní raibh siad ró ó lánach ach bhí mócáinna bhí le léir an bhí siad éasca le déanamh ach bhí beag an íon glúiseachta agus a leid ach bhairteach mé beag an in rá faoi so sin é rún mé ddíreach gála tafada cé gur tháinig mé anseo ar bha seachtainna ach bhí barnaí idir adarthú agus bhí cultacha a rial agus ruidir mar sin freisin ach iniu bailíoch mé ag leir se car agus an sin chu mé síos go an áit bhfuil na cultacha an tan fergam sin a úsáid mar ceann na síomh san áit agus chur mé na héadaí orm agus rinach smidú chuide ag an cóir an bhfuil siad an smidú agus fiú rinach an éasal go bhara agus an chuid seo idir na málaí a bhara mar sin le masíní na bearthóir beag leicreach ní bhím se rá bhórtha faoine lehéid sin de an á bíon ribí gruaige ghobann sin de an agus an sin an stúrthir le an stúrthir an gláir seo is duine Harbh das é Harbh cordú agus siúm go míon tunnachar agus sin ar gatainna eile ar an set ar nós aon áit ibre níor an duine atá ganas go das bíon an atmosfér níos fearr agus bíon gatainna níos deisle na chéile nó just legan siad sin amach an atmosfér agus an curchaige agus bhí sé siúd an as ar fad agus rinneir roint fiú beidir go leir mé beag an faoi le cad a háirle so ríist tá caiige duine sa chrú so tá roiin fad daoine hart just bug a hart is an denna rudí daoine orm cad ag déine seach le tá job aigen nach chugus so si den rud aigen Tá seán spéisiú an tí leagtar rair amach dentar coppla chclaachta agus tá na cótaí mór a troma seo ar na heistóirí an is nach mar muid fuair agus dentar iad a chclaachta beidir faoi gó agus an sin dentar beidir 3 nó 4 nó 5 take nó beidir níos mó agus an sin dentar rair cinna éagsúla agus seacht leathan agus seacht ar do aig agus seacht ar hirdíad th an gúlan nó th lehéid sin is caiithú an rair chéanana bhar ríis a ríist agus idir gach rair beidir bhfuil rud gur gás feabhsú ina héamh agus a lehéid sin ach beidir gnéir an stúrthir ok caiithú bug níos luúthaí go dtíon rud seo nó caiith níos má fuiine bheith an seo nó caiithú stadan sin go dtí dagan an duine agus an sin i mé nó béird agus leagtar tá spéisiú rud cuppa rud ná is go dá lách agus neadar bhfuil sé ansúil ar mé annach glas leagtar amach stráicí beaga paintáilte ar an talamh tape nó rud ag an cruúige ar an talamh agus leagtar ar áit le a seaachta agus sin sucrí agus an sin denú an chclaachta agus an sin legan sin amach cenáte me an duine agus an sin ok na heistóir is féile dul taobhtí áit méid si áit mé te agus le agus sin seaan den éigen eile san áit go dtí gnentar fócasú leis an gamar nó bhfuil siad sásta leis an bhrámú nó an composition ó péir tá gceist agus an sin cóhéanamh an fichtúir nó agus an sin couple uairháin bhí arthú rud a hafad a ríis tí scríb an boom si sin an microfón mar fada clúbhach ar bhfuil an rud clúbhach sin ar dhearra agus bhí an pí sin hafad a ríis agus bhí beag an ní action nó héad ach bhí beag an glúisiú ag gceist leis an rud bhí dhéanamh go nniu agus bhí sprí le bantas sin agus nuair bhí sé hart leabhar an stúrthir lom agus bhí sé rá bhfuil ban soltas
is there make my band an agus dúirt sé ó sé you know sé how sé classic amach a honneth nor dé agus an trígan nuair sé credum gur cred sé sin no le nor láir bhí sé sin arálam sé spéisiú an focail classiche sin astóir classiche no le classiche agus you know hí sa leir rinne mé botú actually orán dús an focail mí character astóir tá sé dachar glóir mé leirt galig le an cuidismód an cléir tá galig go agus rein fadan na daoine tá tuairt cúnmh ar set freisin ach bíon classiche classach you know so dúirt Colin dúirt si ó you know bhamí classach bliana you know si a bliana arás you know so bhí mé classach there's you know ba classiche a bhanam no péir you know ba astóir bhí an rud a derfií an léige just léironn sé you know tá cupúd mar sin anspéisiú you know bhí mé classach you know bhí mé astóirach no bhamí classach go churs ansim san nápiúg sin ach cad eile stocha gur rud atá spéisiú ná an líon daoine tá cléir tá hat ar cúgur déag siad an gúil mise in measc na garachtar is lú sa trap beidir sa bhirt nó sa trúir sa lú a bhfuil línta go nó le ach níl an dar leat den trap feici go agus lecha meist go Reinfad níos mó racan agus línta agus rud ar héad gom agus ach tá sé spéisiúil sa seomra fehib sa seomra glas ar set you know céhéad acu a leiríonn gaelic lena chéile agus na daoine atá duna fuaime nó camarí nó cúntóireacht nó walkie-talkies nó péir atá dhéanamh go daoine ans cultacha nó smidú nó lehéid cé leironn gaelic lena chéile ach chud is mód an chléir nuair tá si de chéile leironn si gaelic an chud is mód ach tá lá daoine thart nachfuil gaelic go freisin agus an sin roinnt wacht den orann sais haíochta tá gaelic acu sin freisin ach na cameradóirí agus na daoine fuaime níl gaelic acu sin mar sin tá siar san Iarán ach fuair deis you know Reinfad gaelic i leirt mar bín éir sin fannacht thart like na huaireanta you know bailítar tú gléasan tú fáin tú bar gruaige you know bar smige féisóige agus an sin bíonnta fannacht thart a gáhar le agus an sin beidir níig me fannacht no in a láir fa fannacht hart ar fa coppla le mar sin bín annachchud fehebhan mar sin bhí deise gom leirt le Reinfad daoine agus leirt le agus bhí coppla duine acu you know trééis ó leirt le bheit bhí like ó ha gaelic agus mar bhí ar cappa go beidir nach me agus cé bhfuil mo hiiscint anna bha agus gnéarna mé iirecht mhór ó hebh fuaimnethe ar fa mí nach ó díoch riban tafad fiosú Dearing tá sé spéisiú rud eile atá neadidir uaireanta nuair bhíonn tú sais in áit mar sin in éireann neadidir Deringin enter annach rudí do tíide car hafad sais trí bhéile godorlíonn beag an gachrod seachas an taction ar an scálan i méile sin an taitá gom ar cholachtaí léireáin agus ar gramadán na beidir go meach na heistúil ar gaigh chéile cuidanám na rointanám ach dearing go áisina an agus nach leirítar focail gaige ar set seachas na línte rud atá go donna do hangacha ar nóí agus atá go donna do inchreideocht na natanga sa fios a freisin mar bhfuil daoine daithí ar antanga leirt tá sé ansol ar den éistúir bhfuil antanga sin go ach rud eile tá chuidismód an chléir ag fannacht lena chéile nó Reinfad go fannacht lena chéile in áit fuiile so sin go mín siad band ansoltas mí sem ceáil agus i gáil agus tá mé cinelín taobh mna sin rud ní bhrá bheith beidir beagán níos céirdá nó meach deis go beidir tull amach lá nó rud ag íanamh lá bhe sin cool ach tá mé fannacht an áit i bhád sin mar sin ní féidir an gáir ach beidir ní thugam mé ras ag dear an teirí den dar bloch tafata beidir mé deis gom é sin íanamh agus ana níos fear chu ra agus tá cúpla ceoltóir agus cúpla eráí na measc agus bhrálam in sin a chlos agus so sin go méidir go bé sin an méidir talrá gom inniu tá bhrechas cúpla rud beag go bháin eile so le bhág mé sibh an bheit seo ná an slí go dóirlíonn ar nóí roinnt racanna dintar tafad ar na racan ar fád a thorlíonn aber sa seomra X
láháin uaireanta nó má tá na charachtar fad na hasú fad thart láháin beidir go ninfar tafad gachráir cinna bhfuil gachtainine mar sin sé cinelín éagsúil ach léonnta ára den tú tafad seo agus léonnta ára den tú tafad rud a hála ribhe sa scéal ach cin intar hafad in íag nó uaireanta tá áitina inachaile na chéile sa scanán nó sa chláir telefíe ach tá siad na mílte nó lehar a clíán na chéile sa chóir mar sin bhí sé spéisiúil cinálín beagán de sinna eiscint freisin. Ach sin é bhaimse don bhlag eistúireachta seo súla go bhfuil si bh ban soltas slán na hórda.